Guys, pahinga naman tayo guys. Ayan o. Nagdamo kami guys o. So magandang panahon guys. Ayan o, makulimlim. Sarap magdamo guys. Marami pa kami dadamuin yan o. Yan. Yan guys, dadamoy namin guys. So tara guys, samahan niyo ako magdamo. Tigas ng guys ang damo guys oh. Tigas bunutin. Pahinga muna tayo guys. Parang ulan na naman guys oh. Yan oh. Para madilim na naman yung langit. Baka mapasma tayo, uwi na tayo maya konti guys. Tayo magawa, ganito talaga trabaho natin eh. Init ulan. Marami pa kaming dadamuin guys. Yan pa oh. Pakita ko sa inyo. Yan pa guys oh. Yan. Ito. Yan pa. Pahinga muna tayo guys sa puno. Yan oh. Puno. Pahinga muna tayo sa lilim guys.